Mo arnisi ke rong arat keduk kesung nangpalang ponlonang. Keso ke-un-e ahut pen danglok rong rup arat akesung aputhak sorkar along pen pavanlonang pusi a constituency tin along penta inut abangphu aphan rat atum chetoidunlo. Bonta aphurun phurun pahaidet aphi setame rat akesung chininedet pulote rat atum setame asap aning kejangji abangke dovek. Lasonsi Hamren MAC constituency arlo Harlong chebat arat atum setame Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung aphan pahaisi Karbi Anglong Autonomous Council along an chetoidunlo. Bonta halabangso Harlong chebat arat atum kemesen kejun alang, kemesen atovar pen danglok ason ason sorkar pen rat aphan kerap kipi ason amung kepale damdedet ajok Harlong chebat arat atum EM Mongol Sing Timung aphan aning kipung kachepaklang ponvekji. Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung ningkan 15 an Karbi Anglong Autonomous Council along MAC nangmanlo lapen EM ta nangmanpilo. Bonta nelitum Harlong chebat ahavar arat aphan ke thangnat nangkerap ave pusi rat pen ningjepon. La don 100 la don 15 kachehalat atovar lahelo, chimso me atum barikha chala ahutlo pulotangte itum keso ke-un-e ta pija apensi chevang nangji, lapen akesung itum, la Hamren homosti la nelitum adim along chatupe penang adim ke lapusonsi Hamren homosti along ke ilitum, me lele lang lele adim dopiklang lapen tovar kelele adim ta dopiklang, lasi jasemet pet abangke ilitum, Team Karbi Anglong atum nanghumri pen nanglang pen itum a Hamren homosti along candidate arpi asonte neli jasemet pet ke CEM sir aphan tame akachoro lapen kachiningri abangke neli la-ansi pachinichot. Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor ahutlo pulote amethang vangsi rat athengno lamthe jaiponpo. Adontin aphan ta hemso pilapji, melang nangpi-etpo pu EM Mongol Sing Timung pen chechak tekangpo seta haidet aphi lote vangvelo puta arbok ponthu. Apor ahut lote atok ati name alangli methang si chevang vekveklo, pachini nang, lason ahem, lason arit, pa-an alang avelang, pa-an ahem, lason nangpo. Anke meeting ahut abangke alangli abang lam thanpo, adontin hemso pilapji, adontin ring pilapji, pu seta non ningkan 15, ningkan 20 an charidet aphi ta non anta ingrong along pen pipe pipe ring ke ingrong along pen isi pen hini si pichot. Anke an arat ingrong rong si don 40 do, don 50 do, anke ko-anlo laso ring along nai sok di. Kali ma. EM Mongol Sing Timung ningkan 15 EM manlo lapen nelitum tovar melang ta chohangdunlo setame longdunde. Anchot kalisi hemso tame chohangdunlo lata longdun thuthe, lasi nelitum ke Timung asangho aphan lok ke vote ke pithekthelo pusi aning kipung arat atum pen ningje ponthu. Nelitum me, an la EM na Mongol Sing Timung an kethedang ajir ding me, ningkan 15 lo, ningkan 15 setame, nelitum me an kachohangdun ta, jo la tovar ta nelitum chohangdun-olo nangpipe, hemso ta chohangdunlo, oh, hemso non ho, nangkelepo pu nelitum ante chini sita hedi, sok sudai chi-an jengjeng lo, nelitum ante la Aadhaar card non bonai noi pu. Amat Aadhaar card chebonai amlo. Ha Satgang si kedam hala, Rani he. Rani si la, aphu atum aphan keponlo. Jo lo pa-an jo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Ada kangchirlo. Hello. Hello, Neng. Oh, Neng, nanglo do ke? Sai hem si do. To ta pen kevang damde pin lang jo. Kalang ma. Lasi non bang ke hongbar si long bang an chodamji pusi matha bom. Kangchir-onglo di, Neng. Kalang ma. Hoi ta hoi, konani chomesen adim ason do ma Neng nangthan tha to. Oh, do ke, Dongmukak along non het chongkang pu mi Dikrut Sarpo pu hapu along chomi pikpik tang ho bang achethan. Damtha te nang ta. Ili Karbi ahan ason tin ta long-et tang ho. Kalang ma, choro Neng nangthan apot, non amat ke damji. Nani ho chabi ta. Tangte nanglitum ke kopisi kachonghong-ik ding lang. Neli ke chodam-ik-etlo lapen kangchir sami me-ik-etlo. Lasi dak nanglitum ta jirpi jirpo pen humri damra chodam-ik tha. Lapen tangka duri chet pusitame matha nangne. Nanglitum anam jumhek pen ason ason kechomesen ili Karbi ahan an mate traditional food items longdam-ikji. Nanglitum jirpi jirpo angbong komane hache arni mate birthday katalonji aphan adim avedet. Adam asardet pen rat aphan pacho pajunji mate marriage party kipiji aphan mesen adim avedet. Office meeting kapadoji aphan adim avedet pusitame matha-ik nangne. Ladak elongver adim along amatsi nanglitum kenangji ason anta do-ik-etlo. Lapen AC room kabohaji avarsai ta longpon-ikji. Lasi apor phangnone pin pen la aber ketok anumber along call-ikra humri dam-iknon. Dikrut Sarpo aboha along. Adim lake Dongmukak.